Bev Lennon ydw i. O'n i mor hapus yn gesu fe, i fod yn hollol onest, oherwydd dwi wedi sgwennu ar gyfer y teledu o'r blaen. Ni wedi gwneud sketch comedi. Ac o'n i'n meddwl, beth yn gwneud rhywbeth ar gyfer y radio? Felly nes i cais, ond dwi eisiau mynd nôl tipyn bach, oherwydd o'n i'n meddwl am y math na beth o'n i eisiau gwneud. O'n i eisiau wneud rhywbeth i ddefnyddio'r cymeriad hilgymysg. O'n i eisiau... Roedd rhaid i fi cael rhywun hilgymysg, i fod yn honest, ethnic, roedd hynny yn bwysig i fi. Mor gyffroes i fi i wneud ddrama, cos fi'n hoffi sgwennu cerddoriaeth a storiau, ac fi'n ysgrifennu llyfr ar hyn o bryd. Ddrama am ferch fenyw, am fenyw ifanc. Mae hi cafodd hi geni yn orllewin, ac ar ôl gyfnod, dechreuodd hi sylweddoli yr agwedd bobl tuag ati. Roedd pobl yn sôn am ei gwallt yr enghraifft. Roedd ei gwallt yn wahanol oherwydd mam yn dod o Affric a dad yn dad yn wyn. Mae'n siarad Gymraeg. A beth oedd yn ddiddorol, roedd pobl yn disgwyl, Tanisha ydi henw hi gyda llaw. A roedd pobl yn disgwyl i Tanisha siarad, nid i siarad Gymraeg. It's lovely to meet you. And of course, he's never had anyone like you before. We've never seen anybody like you before, it's I mean. Dyna beth oedd i'n mynd trwy dda, yeah? Mae gen i gyfrinach. Am felly pethau bach ddigwyddodd i Tanisha, digwyddodd i fi. Fel athrawes, y mywyd i, nid fel merch fach, oherwydd cesi fy ngeni a fy magu yn Llundain yn y dde, ac o'n i ddim yn, es i ddim trwy ddim byd fel na. Neb yn, a eisiau hyfryd i? Oherwydd roedd lot o pobl fi o'r India, China, ac yn y blaen. So o'n i ddim yn cael profiad yn ni. Ond mae yna ambell i bethau sydd yn haro fi pan o'n i'n sgwennu am Tanisha. Ond wy'n sylweddoli rhywbeth. Wrth ysgrifennu ddrama am gymeriad Tanisha, roedd fel rhyw fath o therapi, fel moddion i fi. Yn y diwedd wy'n gallu edrych yn ôl a gweld sut oedd hynny yn helpu fi i ddod, jyst i helpu fi. Rwsyd, mae'n anodd disgrifio, yn roedd, dyna pan wy'n hoffi ysgrifennu, wy'n hoffi ysgrifennu, wy'n dwlu ar ysgrifennu. Mae rhaid i fi cyfadde, but Theatre Again wedi bod yn help mawr i fi, ac hefyd o'n i'n gweithio efo Fion yn y BBC. Mi'n gallu cofio ei chryfed. Ac o'n i'n teimlo mor lwcus i cael hi. Mae sgwennu yn... Chi'n gweld, mae ysgrifennu yn rhywbeth sydd wedi bod yn dda iawn i fi. A wy'n gweld bod trwy ysgrifennu chi'n gallu cael pwyntiau ar draws mewn ffordd creadigol. Dyna beth sy'n neis.